Department of Health Bicol piglinaw na daig pigpapasipara ang sakripisyo kan health workers ngunyang pandemya. Uyan report ni Rain Palino. Pigsyerto kan DOH Bicol CHD na dainda pigpapasipara ang sakripisyo asin kapagalan kan mga health workers urog na ngunyang nasa tao kan pandemya. Napag-araman na nagpaluwas na nin Active Hazard Duty Pay as in Special Risk Allowances o SRA ang gobyerno susog sa Bayanihan 1 para sa nasambitan ng mga empleyado. Sigun sa ahensya, ang first wave kan SRA ang na-distribute na kan Setyembre 19 hasta Disyembre 19 kan nakaaging taon kung sa inakaresibi ang nasa 4,314 na health workers, mantang sa second wave, nasa 2,334 healthcare workers man ang nakaresibi kan Disyembre 19 hasta Hunyo 30, 2021. Ang mga ini ang kinababalayan kan mga empleyado kan pribado asin pampublikong ospital sa rehiyon. Apwera ka ini man ang nasa 20,524 na healthcare workers na nakaresibi kan ADHP. Wala pa naman pong nare-receive o naipapaabot po na written complaint regarding sa plano pong pag-strike or pag-press ng benefits sa ating reyon. Paglinaw kan ahensya na ang pagproseso kan SRA, depende sa mga dokumento na isinumite sa indang opisina. Ang lokal na gobyerno man subot ang madetermina kung si isa ang kwalipikado beneficiary susong sa guidelines kan DOH. Mientras tanto, istorya kan barangay health worker na si Elsa Portin, pinasumitir sinda kan lokal na gobyerno kan sa indang mga DTR puon kat Setyembre hasta Disyembre kan nakaaging taon. Siring man kan Enero hasta Abril. Ini para subot sa indang allowance. Alagad sa presente, mayo pa sa indang abiso kung kwalipikado man hanggang sinda o dai. Kung talaga pong itatao yan sa mo, itao naman para po mapakainabangan mi naman. Grabe po bagang pagtios ngunyan. Makatabang-tabang pa man sa pamilya mi. Sa official website kan Department of Budget and Management, nasa 9.02 billion pesos na subot ang pig-release ninda sa DOH para sa special risk allowances kan mga health workers sa interong nasyon. Kay Banan sa Joval Biso, Rain Palino, Balitang Bicolandia.